Keluhan terkait data penerima bantuan sosial disampaikan warga dalam reses masa sidang kedua anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Gerindra Gustiasni Iqbal. Reses digelar di Jalan Stoy S, RT 02 RW 01, Kelurahan Telawang, Kecamatan Banjarmasin Tengah, tengah hari Ahad, 12 Juli 2026. Dalam pertemuan tersebut, Ketua RT 01 mengungkapkan, data penerima bansos terkadang mengalami perubahan. Warga nang sebelumnya menerima bantuan, beberapa bulan kemudian ngarannya tiba-tiba kada lagi tercantum sebagai penerima. Kondisi ini membuat warga bertanya-tanya karena ketua RT sering menjadi pihak nang pertama kali menerima keluhan wayah bantuan sosial kada lagi diterima warga. Menurut ketua RT, pihaknya telah berupaya melakukan validasi data warga di lingkungannya. Namun data nang sudah diverifikasi di tingkat RT terkadang belum langsung terlihat dalam data nang digunakan gasan penyaluran bantuan. Wayah persoalan tersebut ditakunakan ke pihak kelurahan, ketua RT mengaku mendapat penjelasan bila data nang digunakan sudah sesuai dengan data nang diterima. Akibatnya, ketua RT merasa berada di posisi sulit. Di satu sisi, warga menuntut kejelasan terkait bantuan, namun di sisi lain, ketua RT kada memiliki kewenangan menentukan data penerima bantuan sosial. Masalah lingkungan di RT ini sebenarnya banyak, Pak. Nah, nyata masalah bantuan sosial. Nah, itu. Bantuan sosial ini kadang di RT kita ini kadang timbul tenggelam. Oh, grup ini dapat, tahu berapa bulan hilang pulang. Tahu kenapa? Ulun tahu aja. Nah, jadi ya, ulun jakanya kantor sosial atau menteri sosial ini dekat Banjar, datangi bae. Datangi. Ulun mau tahu apa garang kendalanya, masalahnya. Nah, ini apa ada di data warga kita ini timbul tenggelam. Ini jadi tiwasan RT jua. RT jua. Jadi ulun takun ya, ini dari kelurahan, dari sananya Pak ai jar. Nah, Pak ai ini ada dari sananya. Nah, jadi kita kada kawa dari sananya. Nah, ada beberapa warga kita nang pada dapat, tatahunya hilang. Ada bantuan beras berapa bulan, 6 bulan hilang namanya. Sekian bulan muncul lagi orang lain lagi. Nah, jadi itu, Pak Gusti lah, mudah-mudahan nanti siapa yang mewakili ya masyarakat khususnya bisa memberikan solusi untuk warga kita nih. Memang kadang desilnya ini memang jadi kendala. Cuma kita ada warga kita wiraswasta, nggak mau ojek, mungkin zaman dulu kan tidak ada desil, mungkin dulu buruh, dulu kan kuli zaman kita bahari. Nah, sekarang dirubah jadi buruh halian lepas. Nah, itu sekarang itu jadi nang permasalahan. Desil itu yang jadi permasalahan. Desil 1 sampai dengan 10 katanya nang diterima 1 sampai 5 aja desilnya itu. Nah, nggak tahu desilnya itu apa kategorinya itu loh. Nah, tolong nanti dari dinas-dinas yang mewakili nih. Nah. Menanggapi aspirasi tersebut, anggota DPRD Banjarmasin Gustiasni Iqbal wayah ditakuni memadahkan, akurasi data menjadi hal penting dalam penyaluran bantuan sosial. Persoalan perbedaan data penerima bantuan sosial hampir selalu muncul dalam saban kegiatan reses. Gustiasni Iqbal menyatakan, ketua RT memiliki peran strategis dalam proses pendataan warga, sebab dinilai mengetahui secara langsung kondisi sosial dan ekonomi masyarakat di lingkungannya. Bahkan, ketua RT sering dilibatkan dalam proses validasi data. Namun, hasil pemutakhiran data di tingkat RT terkadang belum sepenuhnya terintegrasi ke dalam sistem data pemerintah. Kemudian ini berkaitan dengan dana tadi, yang dana sosial. Bansos, bansos. Nah, ini kan berapa kali saya proses mesti itu. Adanya perbedaan data antara RT dengan yang ada di pusat. Jadi kami menghendaki agar data yang valid itu, karena data RT, karena RT ini kan tombak, ujung tombak pemerintahan yang lebih tahu daripada pusat gitu. Jadi orang RT ini atau masyarakat lebih sering untuk memvalidasi data. Siapa tahu ada data yang salah kah, atau alamatnya salah, KK-nya kah salah tulis apa, atau orangnya pindah. Nah, ini harusnya di apa, dicek lagi gitu kan, lebih sering gitu kan. Sehingga datanya lebih kuat. Rekomendasi Bapak ke Pemko sendiri gimana? Adanya data yang tidak sesuai. Nah, kan sudah ada, setiap kelurahan kan ada no, ada loket, loket. Iya. Jadi di situ, jadi lebih sering ke sana. Jadi kalau bisa jangan minta RT, jadi RT berikan data, kita sorangan yang datang ke sana. Nah, di kelurahan tuh masing-masing, di masing kelurahan ada sudah ada tuh loket-loket mengenai bantuan tuh. Gustiasni Iqbal berharap pemerintah dapat memperkuat sinkronisasi data secara berjenjang, mulai matan tingkat RT, kelurahan, pemerintah daerah, hingga pemerintah pusat. Jua dinilai perlu dilakukan secara berkala supaya perubahan kondisi warga dapat segera tercatat.